Hoi anō rā, ko taua wā anō rā e te iwi e rongo ake ai tātou i ngā whakatau a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Kei te tautoko a Reipa i ngā whakarerekētanga ki te pire mātaki huna a ngā pirihimana i te tangata, he aha ai? Oh, mai i te tīmata te Kāwana, tēnei Kāwana, kī atu tātou i reira kē tātou e whakapoepoe, e noho tahi atu hei whakatikatika atu tēnei take e rōrō atu. Ko koutou te ka... Ai, kōrero tonu mai. Nā te mea e roti a tātou, kāre e tika e waiho atu ki ngā pirihimana anake. Mm. Engari ko koutou te kāwanatanga nei i te wā i tīmata ai tēnei mahi huna a ngā pirihimana, e tika ana rānei mā koutou anō o Reipa te hē e whakatikatika? Te hē o roto i te ture? Kāre he tika tērā e Scotty. Nā tēnei kāwana e whakahurihuri atu te ture i roto tō rātou tuhinga. Kāre rātou e pirangi i te whakaoti atu tēnei. I pirangi atu rātou e waihotia atu mō tētahi tau anake, e whakahoki atu tātou ki ngā marama ono, e whakawero atu tātou, e haere atu ki te komiti tika o te whare hei whakakōrero, hei whakarongo atu ki te take nei. E pirangi atu tātou e tū pakari atu te Kōti Teitei a muri a ngā Pirihimana, kāre e waihotia atu tēnei tino take ki a rātou anake. Kāti Parekura, me kōrero mō te kōwhiringa pōti o te motu me tō rohe me Te Ikaroa Rāwhiti, nā Raihānia o te Rōpū Torangapū Māori me Tāwhai McClutchie o Mana kei te whakataetae ki a koe. Kei te mataku koe? Kāre e mataku e Scotty, engari e tino kaha atu ngā tokorua e pai ana e tū atu ngā tangata pērā tonu i te whai atu mō te tūru nei. Engari e mōhio atu au te reka i roto te whare miere, te taumaha, ngā piki ngā heke, kei a rātou te kaha me wau hei tae atu i te rā pōti, ā, i te wā rā e kite atu nā wai e wini. Mm. Te waka ahurea Māori e whakatūria nei i tēnei wā nei ki te wahapū o Tāmaki, hei tāu he rawe, he whakaaro auaha, he aha i pērā i ō whakaaro mēnā e kī ana tō hoa a Shane Jones he moumou pūtea kē? O, tērā nō te kōrero, engari ināianei kei te kite atu tātou ngā hua e puta ana, engari nā te whakaaro i roto i a Shane mō ngā tino taumaha e mau pouri a wētahi o ngā whānau whānui, engari kei a rātou tērā. Hmm. Me whakamāmā ake i wā tāua kōrero, hei aha te whutupōro mō te ipu, ipu o te ao, Ngāti Porou East Coast, Parekura, kei roto i te whiringa tō o te whakataetae tuarua, pēhea o whakaaro i tēnā? Kei te whakapono koe ki tō kapa? Oh, kei te whakapono. Kei te tae atu te kaha o te Tai Rāwhiti i te tāone o te tangata rorirori a, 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 a te mea, e, a, a Laws, E whakangati atu rātou. E pai ana, e mihi kau ana ki a tātou ki te H, engari e kite atu te nui o ngā tangata o te Tairāwhiti e tae atu i reira e Scotty, moumou time at the World Cup. Haere ki Whanganui i Tātari. Ka rawe, Parekura, ka mau te wehi, me pērā pea taku kōrero, ka mau te wehi. Tēnā rā koe, mōu i whakawātea mai i a koe. Kia ora rā. Kia ora, Scotty.